Ti'n yn cofio Maxen, does neb yn ei nabod o. Mae 1600 o blynyddoedd yn amser hir i'r côr. Seddon, chi wedi bod yn wych, diolch yn fawr, gymaint. Dyn ni'n cael amser gwych wedi bod yn hyfryd. Gael jyst deud diolch sydyn iawn i'r Seddon ddim yn cael, a hefyd i gerddor fa o Welsh Pubs. Da chi'n gwybod y gitgan i'r gan yma? Gan i bawb ganu, please, come on! Diolch yn fawr iawn, Jeff Jarman, o'r chi nes ymlaen.